Ma va va, fai quello che stai facendo andò Fai chapè, pure male Volare Non rise Possibile Però non c'è bene No, disegno Aspetta Agliè, mi domanda, non ti voglio, non ti capitano No, no, sposo Va, va, sto già via Dai dai dai, va, mi mui un giro Aiuti, aiuti Ehi! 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 Che cosa fai boato la carne?